Tere tulemast Kanepi kirikusse. Et me oleme viimases Kanepi kirikus, siin on olnud ka varasemalt üks puukirik veidi sellest praegusest hoonest eemal. See hoone Kanepi kogudusele on valminud aastatel 1804 kuni 1808 ja on pühitsetud Ristija Johannese nimele 28. augustil 1810. aastal. Meil au ja rõõm või rohkem juba kui mõned aastat tagasi pühitseda kiriku 200. Aastapäeva või pühitsemise aastapäeva. Kanepi kihelkond on üks nooremaid Eestis. Et see on asutatud 1675. aastal naaber kihelkondade äärealadest, siis ühele poole jääb Otepää, Urvaste ja Põlva, et me oleme nagu selline kolme suure vana kihelkonna servadest moodustatud uus kihelkond ja siis seepärast on meie kirik ka suhteliselt uus. Kanepi kirik mahutab ligikaudu 900 inimest, kui arvestada kõike seda ruumi ka kooripealseid ja istekohti, mis on all. Ja esimese pühitsemise järel paarkümmend aastat hiljem on kirik välgulöögist põlema süttinud, aga on taastatud samal kujul või samas suuruses. Et selles mõttes see kirik, mis siin on olnud, on siis olnud üle 200 aasta. Kanepi kirikus on mõned sellised detailid, mida ehk Eestis mujal ei ole. Kindlasti meie kirikutornis olev aotäht on selline märk, mida Eestis ei ole kirikutorni tipus. Samuti on kirikutorn kiriku lõunaküljel, mis on ka suhteliselt erakordne, mitte küll ainus, aga üsna harva esinev. Aotähe lugu on selline, et kui kirik valmis, siis oli kiriku torni tipus aotäht, siis mõni aeg hiljem kohalik mõisnik Ungern von Sternberg annetas kiriku tippu kullatud risti ja kui aastal 2000 mina Kanepisse tulin, siis oli kiriku torni tipus raudlattidest rist. Et kuhu see kullatud rist sai ja millal selle kohta täpsed andmed puuduvad. Ja siis aastal 2001-2 oli kiriku torni põhjalik renoveerimine ja selle käigus pandi tagasi aotäht. See aotäht oli ära pandud kiriku lae peale, sealt me ta leidsime. Väikesed kahjustused on ka selle aotähel. Ja siis see, mis praegu tipus on, et see on siis täpne koopia sellest esialgsest aotähest. Selle aotähe tähendust on ka küsitud, et võiks öelda, et siis Kristus kui hommikutäht. Samuti võib seostada mõisnikuga Ungern von Sternberg, eks ole, tähemägi. Et aga mis see täpne põhjendus on, et kiriku torni tipus on olnud aotäht, seda me ka ei tea. Ja eripärane on Kanepi kirikus veel see, samuti ka mitte ainus, aga et ka kantsel asub lõunaküljel. No, kirikutes kantslid võivad olla väga erineval viisil pandud ka teks altari kohale, aga Kanepis on ta siis samuti lõunaküljel. Ja kindlasti meie kihelkonna kõige suurem väärtus, ma arvan, nii kultuurilises kui ajaloolises mõttes on meie orel. Orel on valmistatud Saueri firmas Saksamaal. 1902. aastal on see orel valmis saanud. Et ta ei ole ka esimene, et enne seda on olnud veel üks orel. Et see prospekt või see, mida me orelina siit alt vaadates näeme, see ei ole
sellest ajast, see on veel varasem, aga see pill, mis see säält teeb, et see on siis 1902 ja Saueri orel. Ta on viimase 20 aasta jooksul mõned korrad päris korralikult remonditud ja hooldatud, et on praegu võimalik sellel ka kontserte anda. Ja suveperioodil neid kontserte kirikus ka toimub. Kanepi kogudus on mitte väga suur enam. Meil on umbes 200 liikmeannetajat. Jumala teenistused igal pühapäeval kell 10:30. Ja kaks korda nädalas, kolmapäeval ja reedel on kirikus õhtupalvused. Kirikus toimetab üks väike lauluansambel ka. Natuke on meil lastetöö huvilisi. Ja nagu ikka üks tavapärane koguduselu, et on aktiivsemaid inimesi, on neid, kes vähem kogudustöös kaasatud on, aga elu kestab siin kirikus küll. Kanepi kiriku altari maaliks on Kristus ristil ja täpselt sarnaseid maale on Lõuna-Eestis veel Pindis ja Rõuges näiteks, et võib-olla need toonid on tumedaks läinud aja jooksul. Ja eripärane on altari juures see, et meil on võrukeelsed või Lõuna-Eesti murdekeelsed tekstid. Nii ta on Jummal ilma armastanu on all ja siis kahel pool maali on Luuka evangeeliumist ja Johannese evangeeliumist tekstid. Võib-olla kõigile kaasajale ole see enam üldse nii enesest mõistetavalt lugeda ja aru saada, mis sinna kirjutatud on. Lisaks oleme pannud siis põhjakülje seinale epitaafid, mis on Kanepi mõisniku tegelikult küll siis Erastvere külas või Erastveres oli mõis. Ja sealne mõisnike pere Ungern von Sternbergid, et nende mälestuseks siis need epitaafid, mis olid kirikus kunagi altari kõrval, aga siis teatud perioodil, kui Eesti meelsus Saksa meelsusest üle hakkas ennast nii-öelda ajama, siis need Saksa parunite mälestustahvlid võeti maha ja need olid ka lae peal, et me oleme need taastanud. Ühe osa nendest ja pannud siis välja. Ja lisaks on siis metsavendade mälestustahvel just Lõuna-Eesti piirkonna metsavendade mälestuseks, et need on mitte igas kirikus, vaid piirkonna põhiselt. Kirikus tänasel päeval, ma arvan, üks asi, mida me kirikus tunneme või mõtleme, et me oleme siin suhteliselt üksi, et maapiirkonnas väga paljud asjad, väga paljud asutused lõpetavad tegevuse ja ega kirikus ka ei ole liiga palju inimesi, et see pidev, järjepidev töö jätkamine on mõnikord kutsumus, võib-olla mitte nii palju vaimulikele, aga kindlasti koguduse liikmetele, et kui kõik teised käivad kuhugi teise suunda, siis koguduse liikmena kirikus käia ja elada ja tunnistada elava koguduse liikmena oma usku igapäevases elus, et see on üsna suur väljakutse Eestis täna. Aga kirik kindlasti kestab, sest me oleme Kristuse kirik, me ei ole seda tööd ise alustanud, me ise seda ka ei lõpeta ja samuti see, mida meie teeme, on meie töö, aga Kristus ja see on Jumala töö, et me elame Jumala lastena selles maailmas. Ja mida me peaksime inimestena nagu või kristlastena selles maailmas elades tõeks elama on, ma arvan, see hoolimine, üksteise mõistmine, leplik meel. Et ma ikka leerilastele ka ütlen, et me võime vaielda ja me isegi riidleme inimestena, aga
Et ärgu päike loojugu sinu riidlemise üle, et iga päeva jaoks tuleb need omad, igas päevas tuleb omad asjad ära lahendada. Ja ka see, et igale päevale saab küll omast vaevast, et võibolla me peaksime julgemalt näitama seda poolt elus, et on mingi nähtamatu vägi, et me ei pea pöörama tähelepanu nii palju materiaalsele kui just vaimsele. Et see on see ivake, mis on koguduse käes ja millest me, mida me saame kristlastena tõeks elada.